Hi everyone, welcome to my YouTube channel. Pini nelitum inglong kedam aphansi non arlu bomlo. Neli jirpo Deben, Sarklim, pen lapu Bharot, lapen neli jirpo atum toksik lapu nata kadokave bang 13. Pini inglong karluji aphansi nelitum chesiklo. Nelitum karlu lake Kehai Ronghang arong pen Dengse Anglong. Bihek ahut man kedo Karbi Lammet Kuru Longkam Teron ketok Karbi Anglong Jilar Bhugol Porisoi pu along jongsi porhilo pulotangte hadak Dengse Pahar pu isi ketheklong doji. Halabangso Dengse Pahar mate Dengse Anglong. Pini nelitum kedamji aphansi chesiklo. Non arlu bomlo. More than 10 kilometers nelitum arlu-etlo. Non ako more than 10 kilometers karlu nang dolang. Si please stay tuned and neli channel along kadokave sitame nanglang dun-ik tha, ako nang update thulipo non malomso philote. Non amat ke lapu aleng ton-ik-kok lonang, kardom.